Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakíyore, baki Ramzan Shorif ruzare yó mukammal bábe rakíbella Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk, hono ar me biyare me taile Allah hísabe gorí douk, inshallah, bi iznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar bade yián tó ekkán hóbor, The Arakan Express News hoódde Borma zubanor media tó ekkán hóbor publish goijjé. E hóbor gán uçí aiccé de tokriban aijja 2 din ya 3 din foijjonto ór. Mui zate forosol loiyóre onorare buzái no faram. Aijja hóbor gán buzái dibálla buliyóre onorar muúntu Allar modolle házir mor báiyain, hásatan mui de asé Bangladecor maze asé de Rohingya refugee, 36 foijjonto refugee camp or maze asé de Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Mui onorar loi mukateb, hásatan itarar loi mukateb. Zará military zalem ókkolor de asé dukabazi, dagabazi maze tán no faiyóre onora nizor dec Arkanor zomin nizor fara maze zaibolla buli hoiyóre de asé, zaibolla onora niyot raikkó. Buijjó né? Zaibolla buli sóor, military dukabazi, dagabazi tán no faiyóre. Mui itarar loi mukateb bazi ókkol. Yián maze lekké de foila cúrur maze Rohingya miya pain, Rohingya miya painor maze bout kessú goillé. Rohingya ókkolor zaga, zobin, don sompot bekkún goillé painor bútore. Rohingya ókkolor don sompotti fara óite, mane zaga zobin óite bekkún painor bútore goillé. Sangana hoóde ekkán fara Budirong elakar maze. E Sangana fara híyanor maze, Sangana fara hoóde híyan uddú Rohingyar fara, buijjó né? Te híyanor maze Natala hoóde Natala Mok fara, aniyóre de asé buwa gora di, farar ziyán furan nam accíl híyan uddú buzái felaiyé. En hoiyóre headline or maze lekké. Yían icce tuli kedde Marcor 28 tarik, 28 tarik, giyói de Marcor 28 tarik, 2023 hóbor, tarik eriya. Nicce tuli kedde Arkanor Budirongor elakar uttore 2017 maze asé military ókkole Rohingya ókkolore de asé nosol hótom gorí felaiyóre, zin zaga ókkol háli háli óiye, fara ókkol, híinor maze de asé, Thainda hoóde oinno oinno de asé, Thainda ókkol mani Mok ókkol, Murung ókkol, iín ókkol de asé, ani aniyóre de asé, ítara noiya fara buwa gorai diyé, Rohingya zaga híinor maze, hásatan Sangana hoóde fara híyanor maze. Yar bade ziyán farar nam accíl, híyan farar nam híyanore buzái. Ítara de asé noiya farar nam diyé buliyóre, e elakar maze hoiyé de híyanor zoriya zana giyé hoóde. Yar bade nicce tuli kedde Budirongor uttore, Sangana hoóde Sangana Uzuk, yián Musolmanor fara ya, Rohingya ókkolor fara. Sangana Uzuk hoóde Sangana Uzuk fara yiánor maze 2017 maze de asé, 2017 age de asé hín, Rohingya ókkol de asé, sodiyó lamba time de asé, tái accíl de Rohingya ókkolor zaga zobin, Rohingya ókkolor fara hín. Híinore de asé military ókkole elaka saf gorar nam diyóre Rohingyar fara óite, gór óite, zaga zobin óite, bekkún de asé hári Rohingyar hári mari duñraiyóre. Héçe de asé, zin Rohingyar zaga zobin ókkol accíl, híinor maze Thainda Lumio hoóde oinno oinno koum ókkol eriya. Ítarare aniyóre de asé fara, héçe fara buwa gorai diyé, ar de asé farar nam uddú de asé bodoli di felaiyé buliyóre zana giyé en hoór. Furan nam accíl, híin uddú bodoli di felaiyé. Toi farar nam zin de asé bodoli di felaiyé, farar bóle endilla goli bacor maze de asé rastar hañsa loiyóre, héçe de asé ítara, mani Januarir goto giyói de Januari tarik 2023, Januari óite cúru gorí, e fara Sangana hoóde híinor maze de asé, Januari goto giyói de Januari macor maze cúru gorí, mani foila mottor maze bóle, 500 family ani di. Fara híinor maze goto giyói de Januari maze, foila bóle fañs family ani di hoçé, ó Sangana hoóde fara híinor maze, ere zin Rohingya zaga zomin ókkol accíl híinor maze. Foila bóle fañs family ani diyé, dusara mottor maze háñtto family aniyóre, ere de asé, diyé, foila fañs family diyé, baade háñt family. Héndilla aite aite de asé, 200 foijjonto family re aniyóre de asé, ere Rohingyar zagar uore, Rohingyar zominor uore, fara buwa gorai diyé buliyóre, héçiyar decit ókkole hoiyé de yíanor zoriya zana giyé en hoóde. Yar baade e Sangana fara hoóde yíanor maze de asé, iín Rohingya ókkol accíl de, Rohingya ókkolor mani zaga zomin ókkol. Toi éçe zin de asé family ókkol ani diyé, 200 foijjonto family ainné de éçe bóle Murung, Sangma, Mok, héndilla héndilla de asé Thainda Lumio ókkol de asé éçe aniyóre de asé fara ókkol buwa gorai diyé. Ar ítarare de asé hon party éçe di feçaiyé de, yían de asé no hoó. Ítarare hon party éçe aniyóre fara buwa gorai diyé de, yían de asé ítara teica hoi no fare, hoi no fare, en hoór, lekin háftattu háfta, dinottú din de asé fara ókkol bari zargói, e Mok Murung ókkol aniyóre éçe de asé, E fara ókkol bogarai diye, din bor din asé aró át asé ítara. Bari zargoi en hoiyóre, híçiyar elakar maincé hoiyé en hoódde. Yar baade, ziín fara ókkol de asé, Rohingyar farar maze, zaga zominor maze, aníyore oinno oinno thain zai lomi ókkol de asé, ítara eçé bogarai di baade. Fara híinor noiya nam diyé de ki nam hoi fare né? Payaping Yeshe Aung. Payaping Yeshe Aung buli hoóre noiya nam diyé. Te yián endilla signboard diyóre bóle, ítara fara maze goilté, eçé de asé rastar giyar maze signboard diyóre de asé, e board ókkol legi diyé bóle. E nam hoódde yián. Payaping Yeshe Aung hoiyóre nam diyóre de asé ítara, farar golode endilla giyar maze mouka loiyóre de asé ítara, signboard ókkol legi diyé en hoór. Yar baade farattú 5 minit, 7 minit foijjonto añçi gile bóle Bormar zalem militari ókkolor de asé gáñthi ókkol asé uçíbo. E fara yíanttú 5 minit, 7 minit añçi gile bóle dháke eri beriya. Militari ókkolor train nombor 552 nomboror train ó asé yían maze dháke hoódde. Ítara ari bogarai di din. Buzón né? Lekin hon party aní diye nohoileyó, buzá zadde militari ókkole aní aní eçé fara bogarai di héndilla buzá zaró. Kiyólla yíanttú 5 minit, 10 minit añçi gile de asé, hoddúr dur óibo de. E militari train asé hoilé, ítara ín bogarai di deri. Rohingyar fara ókkolor de asé, nam nicán mitai fele dibo. Te yar baade zalem militari ókkole de asé, ana singiri baade militari ókkole de asé, Rohingya ókkolore, mani elaka saf gorar nam diyóre de asé, ziín Rohingya ókkolore saf gori félaiye manúic ín de asé, Bangladecor maze giyé goi ítarare de asé, wafes aníbo hoiyóre ziín tará uggwá abas tuille militari ókkole. E hotá cúndor gori fúno ya. Bangladecor maze dagi goi de Rohingya ókkolore de asé, ítara wafes aníbolla hoi ziín de asé, tará uggwá hoór, iínor de asé, hotá híinor honókkan biccác, honókkan guarantee, honókkan kissú nai. Buijjó né? Iínor honó guarantee nai. Iínor honókkan biccác nai. Iín biccác zai no fare de héndilla hotá. En hoiyóre hoiyé yar baade Mongdor hári maze yó Myu Suji hoódde, e Myu Sujir de asé, e héçe yó de asé, Rohingya ókkolor ziín de asé, zaga zomin fara ókkol asé, fara ókkol furai di felail dibo, héçe de asé, militari hókumote de asé, yó ókkol bandi diye. Héçe de asé, januar wagaira falibólla de asé, endilla tará de asé, karhána ókkol bandi diye, ar militari gáñthi ókkol, militari yó ókkol bandi diye. Bandi diye héndilla asé, Mongdor hári maze yó. Ziín Rohingya fara ókkol accíl ba, Myu Suji hoódde héçe, fara ókkol fura di félaiye, báñgi félaiye de héçe de asé, militari ókkole ítara, mani, seka ókkol bainde, yó ókkol bainde, héndilla januar ókkol fala de asé, héndilla giya ókkol bainde, gáñthi ókkol goijjé, e Rohingyar fara uore. Héndilla goijjé de asé, en hoiyóre de asé, e hóbor yián maze likí de mor báiyain. Ebar buzíso, ebar Rohingyattu buzá foredde. Militari ókkole edá hátu de asé, Rohingyare loi zaibo hoór, loi zaibo hoibar fúañti fúañti aró ki hoiyé de, tarár zagar maze tarare gór diyum. Hé, tarare cúndor gorí raikkúm, bekkún dagabazi, bekkún dukabazi. Ar edá hátu Rohingyar fara ókkolore sáf gorí nam nicán mitai félai, bulldozer doli félai. Héçe de asé, tará foila cúrur maze yó ókkol bainde, militari gáñthi ókkol bainde, train ókkol bainde, ofis ókkol banaiye, baki accíl de Rohingya zomin híinor maze yó oinno oinno thain ókkol, Mok ókkol, Murung ókkol, Samma ókkol loi zai, héçe fara ókkol bogarai diye, foitto hafta, foitto din, din bor din, héndilla anát asé Rohingyar mani zominor uore, noiya noiya fara ókkol, Natala fara nam diyóre, buijjó né? Héçe farar maze goilte baáttu bóle signboard lekí diye, fala yián endilla fara, farar nam uddú bodoli di félaiye ítara. Zeén uottú hoiyí, furan nam sáf gorí buzí félai, board or maze noiya nam lekí di, héçe Natala fara ókkol, Mok Murung ókkol aní bogarai di Rohingyar zominor uore. Tóile Rohingyar ítara militari loi zaibo hoódde hotá iín biccác zade hotá né. Mor bazi ókkol, hás sáte tala hoóidde Rohingya ókkol zará zaibo illa buli sór, militari zalem ókkolor dukabazi dagamazi thán no fai. Ítara Rohingya ókkolor de asé muúmikká yáto genocide gorí kissú baiccé. Zibá ítara uggwá plan banaiyé, mocuwarar sáñte, mocuwara sirif Borma no, Cina, India, Bangladec. Iín bekkúne mili zuli zará tará zibá plan banaiyé. Yar age yó hoilam hotá yián ehóno hoó forer, onoráttu yad táke mone foré no bóle fán. Cinaye zendilla Cinar maze Uigar Muslimore. Buijjó né? Uigar Muslim hoódde, Uigar Muslimore zendilla gorí de asé, kúla ziyólhánar maze raikké. Buijjó né? Maa bóin sinno nai, dórmor hotá dure, maa baf uddá no sine de endilla gorí félaiye. Buijjó né? Kúla ziyólhánar maze rakíyore héndilla gorí bolla Rohingyare yó tará diba Cina, Borma, Bangladec, India, ítara miliyóre plan híba loiyé de bazi ókkol. Horkotor zoriya só, hé, Iín bekkún zani fúni baade zodi Rohingya héçe ódode, ítarar hol íba maze golito buli, golibálla buli onora zara erada rakór bazi ókkol, one nize to borbad zaiba goi, nizor fuzi to borbad zaiba goi, fura Rohingyare borbad diba de, héndilla sual foidda. Étalla hoidde bazi ókkol, Allah subhanahu wa taala bekkúnore demak diye, bekkúnore buz diye, añára wokto íbar maze hás gorí, añára duniyare insáf di, duniyare insáf zendilla hoó, añára to za buli, añára to za hoite ham ówa foribó. Lekin añára hók loi, ere oinno koumor dhoilla hók loi añára zaiyum ziyánat, añárattu hári loi lowa giyé. Dahait ókkole, e zulum, zalem ókkole. Hók yián añárare wabes dile, añára zaiyum de. Zen arebbar refugee ówa no fare fán, arebbar genocide añárattu há no fare fán. Komse kom añára duk faile bazi ókkol, aiyér de añárar Rohingya nosolore gulami zindigittú azadi gorí diyóre, azadi zindigi tara gorí farfán, guzara gorí farfán. Añára rasta íba gorí diyum Allar bodole bazi ókkol. Añára nize duk faile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.